Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Atu aprezenta ba ita-boot sira atualidade iha sidade Dili. Katak ema barak kontinua bá forma sena malu iha estasaun kombustivel. Hanesan ita haree daudaun ne'e, iha agora daudaun iha estasaun kombustivel Eto iha Comoro. Iha ne'ebé ita bele haree katak ema barak, motorizada, transporte públiku kontinua mai macet iha fatin ida-ne'e hodi asesu enxe mina. Tanba semana ida-ne'e nia laran akontese katak mina menus iha kapitál Dili, gazolina ho kombustivel menus iha kapitál Dili. Situasaun ne'e akontese, tuir informasaun ne'ebé Timor Post rekolla, katak akontese iha domingu. Tuir informasaun loos katak Pertamina Internasionál ninia stok mina remata, tanba ne'e mak distributór mina husi Pertamina Internasionál iha fatin barak sira la iha ona mina. Entaun Pertamina balu kuaze taka, estasaun kombustivel balun kuaze taka ona, enkuantu kontinua funsiona mak Eto. Eto ne'ebé kontinua funsiona mak hanesan Eto Comoro mak iha ida-ne'e daudaun, enkuantu iha mós Eto iha Halilaran. I além de Eto Halilaran, iha mós Pertamina Realisis iha Caicoli. I razaun Pertamina Realisis kontinua, estasaun kombustivel Realisis kontinua funsiona tanba hetan stok ne'ebé mak volume boot husi Eto rasik. Ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé Timor Post aprezenta ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun ema barak halo engarrafamentu estasaun kombustivel hodi asesu enxe kombustivel. Di'ak, maluk sira, tuir observasaun ita haree katak iha ne'e ita haree motorizada sira kontinua mai forma, transporte públiku, transporte privadu sira mós kontinua forma husi kotuk ne'ebá mai. Além de ne'e, dezde ohin dadeer-saan iha mós sidadaun sira ne'ebé mak lori mós masa 5 litros ne'e kuaze balu haat, lima, balu to'o ualu, hodi mai forma, hodi enxe kombustivel. Ida-ne'e maka atualidade ne'ebé akontese iha sidade Dili, espesiál ba loron ohin. Atu informa tan nafatin ba ita-boot sira katak tanba akontese engarrafamentu, traballadór ka funsionáriu husi estasaun kombustivel sira rasik farigadu kontinua atende kliente sira ne'ebé la hanesan baibain, tanba ita haree katak ema barak mak kontinua rabat mai enxe kombustivel iha estasaun mina ida-ne'e, iha mós Halilaran, no mós Realisis iha Caicoli rasik. Atu informa nafatin ba maluk sira katak oras balu tan sei iha deklarasaun husi parte governu, liuliu Autoridade Nasionál kona Petróleu ninian, sei fó sai deklarasaun ruma kona-ba situasaun ne'ebé mak agora akontese iha kapitál Dili. Keta haluha sintoniza nafatin informasaun ne'ebé maka Timor Post aprezenta tuirmai. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka situasaun atuál, ita-boot sira haree daudaun katak kliente sira kontinua forma iha liña hodi enxe mina iha estasaun kombustivel Comoro ninian. Estasaun kombustivel ne'e parte husi Eto ninian, ne'ebé mak muda husi Mandarin mai, tanba Mandarin hela faze konstrusaun. Enkuantu estasaun Eto seluk ne'ebé kontinua funsiona mak iha Halilaran, ne'e mós akontese engarrafamentu ne'ebé hanesan. Atu relata fila fali ba ita-boot sira katak razaun situasaun ida-ne'e akontese tanba iha domingu foin lalais, Pertamina Internasionál ne'ebé hanesan mós distribuidór mina boot iha ita-nia nasaun, akontese ninia mina la tama, stok la iha. Tanba ne'e mak ninia distribuidór sira mós akontese situasaun ne'ebé, enfrenta situasaun ne'ebé hanesan katak mina la iha. Tanba ne'e mak só kompañia ETO de'it maka kontinua sei fornese hela, sei fa'an nafatin mina ba kliente sira. Hanesan ita-boot sira haree katak oras ne'e kliente sira lori masa por volta de 20, 30 litros nian hodi mai sosa mina iha kompañia ETO ninian, estasaun kombustivel ETO iha Comoro.